combat de cerf. Tableau de Courbet au Louvre. Octobre mit la gamme entière de ses ors sur les bois éclatants de teintes vigoureuses. Son âcre parfum accroît les amoureuses, ardeur qui s'éveille au cœur des vieux décors. Toute la nuit, dans la clairière, au pied des chênes, ont eu lieu tour à tour de furieux combats. La lutte dure encore, cependant là-bas, l'aube blanchit déjà les lisières prochaines. Dans un suprême effort raidissant leur vigueur, deux cerfs plus acharnés restent toujours aux prises, et par le jour naissant leur fureur sans surprise. Mais les cousines égaux désignent le vainqueur. Sur son trop obstiné rival, tête baissée, il fonce, et l'étreignant dans ses longs ondouillés, voudrait, pour en finir, trouer ses flancs souillés, une bande des lambeaux sanglants de chair blessée. L'autre, à demi vaincu, sans ses jambes fléchir, est surpris par le choc de cette charge ardente. L'œil vague, le col lâche et la langue pendante. Il boit à pleine azolaire pour se rafraîchir. Près du ruisseau s'achève un autre acte du drame. Adversaire éclopé dans un premier tournoi, exténué, tremblant de douleur et d'émoi. Mais flouvant, une voix effrayante, un cerf brame. Ce duel à mort est passible témoin. Les femelles, en horde étroitement groupées, attendent quelque part, dans l'ombre des épées, que leur futur seigneur du rival de moi.